Mir brauchen eng Energietransitioun a gläichzäiteg gëtt de Stroum méi deier. Wéi kann dat matenee goen? Den Ausbau vum elektreschen Netz an och d'Stabiliséierung vun dësem sinn eng grouss Erausfuerderung fir d'Zukunft. Den ILR schreift dofir ab dem éischte Januar vir, datt d'Präisser vum Netz der Consommatioun ugepasst ginn. Mir begréissen als csv déi nei Tariffstruktur, mee mir fuerderen d'Regierung op, an den nächsten zwee Méint intensiv ze kommunizéieren an de Leit ze erklären, wéi se hire Stroumverbrauch den Dag iwwer kënne besser reegelen. Doniewent fuerdere mer d'Regierung op, weider d'Leit ze ënnerstëtze beim Kaf vu Photovoltaiksanlagen, awer och bei Investissementer an d'Speicherinfrastruktur, zum Beispill Batterien. Last but not least ass et wichteg, dass mer deene Stéit, déi besonnesch ënnert deene méi héije Präisser leiden, sozial ënnert d'Ärem gräifen, mat deene Mesuren, déi am Entlaaschtungspak geholl gi sinn, zum Beispill eng Energieprimm oder e Crédit d'impôt d'énergie. Fir d'CSV ass et wichteg, dass dat Ökologescht an dat Soziaalt Hand an Hand ginn.